Сен менде бент күнтте телехалягачныр эфирты таңчыныдыр нэрэтлта программ студтэгэл жагнярджин Светлана эндер манагарцты. Туула сарин арвын тамынла РСН Федерациян мешкілігіна комитетін өдіргі орын ұтык темдлі. Арвын негін жөлмедіні рэксті ведомсты биянны РСН зөві харлығына системін чинерті әңгі болжы үзілі. Энуна тоды арват минған секакцинны уголовны кергер Зака Евцин улысы засыгла харғы. Халимгин Толхачи, Бату Хасиков, Халимгин мешкілігіна комитетін күтлі Шнерты болна ветеран мутты Юрялин Бичикельгеве. Арова Харджил Мюднер Эксте Мешкалихна комитет Кудлячнера Орун Уткина болна Ирген Мюдн Конституционный Зюве Харцче терроризм болн Талдан Чигана Зюве Эвдек Йовдлиге Сюрджене. Тюрскан Уткин Туле Кюцаджаха Тана Да Варта Цергльте Ханалте Иргдженев. Иргчитен Чигана Тадн Еврея Керген Сен Кевере Кюцехте Иткченев. Он це Ханалте Мешкалихна комитет ветеран мутты Иргдженев. Бага Уи Наста Кудлячнеры тана токтасына ясмудыгы царыдын дельгүлджі хадғылғы гиджі ен бичікті келік жене. Бичктудын болын үйін наста бақчудын социальны приютты халмык таңчын администрацин толғачын дарауқы Араш Манжиев социальны дельгіртін көдмышын болыны көдмышар теткіліхна министры Марина Лизатиева болын таңчын бичктудын зөві харылына зөвері үйілді куполнамочын Наталья Чужаева Орлыцхавы. Энуна йовытты гичны расурлачны рені бәйтсен ход холын емчін болын социальны талы үйділтін болыны сул цагы давулғына үйілдіверлі танылды. Эні бәрінде құрынны құрвын аснасы авын арвын әмін асы күрсіні бақчуд өдір сөйіғын әріксіде бәжі чәджіні. Бичкті өтті сән абарудванта сұрғулин класмут болына нады көрес бәні. Йолыд нашты учреждене қардвыр царыдын жігіні сән реабилитационны көтмүш күтсәжі түрі жерғылын бәділді тұсын бичкті өтті чекі халғы зайжі ән кергегі таңчын Роспотребнадзоры некірлі үлтсүлжі күтсәхі завыр авбы. Гарсан Сарайдин Давульджана видны кемыр давтат халгин джисэнде маши залачныр зокал эвджи буру гаркла көлік залхы зөвен гейхмін. Туула сарин арвынасавын РСН Федерациян халгин эмшігуга бәдлин уголовны болын уголовны процессуальны халхар солитес орулыгды. Кемыр жолачы давтат автокөлгені некі часты жирын дуынасы үлі чанғақы йоғылқыла трамвайын халғыды есігіже джисәне зөрүтті ғарқыла йосар административны беші уголовны засыгла харқымын. Халмык таңшты эсі көділдік пенсионер мудын пенсі тавынны цек есін проценты өсіп. Утыту одан атмана регионды жерін зұрған минығын зұнны тәвін пенсионер муд бәні. Эднәсі тәвін минығыны көділдік уға әмтін. Эдін соғары немір мөңгегі туыла сарла авбы. Дундлат пенсин кемжен нәмін зұн нәмін арсын көсіп. Болып пенсионерді немжақы мөңгіне кемжен илғырына. Энуна кемжен көділсіні жілмүдәсі, жалвасы, үкчақы страхы страховой мюнгесы күн болғына пенсин коэффициентасы токтна. Кемір страховой мюнгіне кемжен 2 болғыла, немжақы мюнгін басы 2 болғымын. Давсын жиле халымгар өксін пенсин мюнгіне кемжен арвын дөрвін жуа зұрған зұн сайарсының мюнгін болып. Элисты балсына церга комиссариатты юнармейская доблесть медаль мод халимгин сургулчынырты берілже үгігді. Гурдыкчы дэвсинген ачылырмудыгы таңчын церга комиссарин Андрей Саранговин ғарасы Нимгер Гонзиков, Дмитрий Ветров, Ирни Эмилеев авцхавы. Көвіт күнті темдігудігі юнармия церга түрскінчі джесәні көтмішті шынмағағар орлысчы спорт марғанды олимпиад модты дейлвір бәрже сургулдан болын олына керікті шынмағағар орылсын ашты авцхавы. Бақчудын церге түрскінші шын нейцәне кешуіне тоды ямаранчыгын арвын негнәсі амын арвын әмін асы күрсіні бағын аста күн болжы ғатчаджана. Халмықты жесәне тоды дөрвін менған ғары көвіт бол күйкіт орыв. Давсын жылы иыма чылывары халмық таңчасы ғучын зорғаны үйін аста жесәне кешуіт авысын білі. Пальмавин Нертекелин Улсин музейді Цукересен болын арты делкен төсвітмүдін орлысачынырын болына әресен зурачынырын нейцәне кешуін Яна Асанаваны түрін ғайхүл давбы. Зурачы Ирсин Улсты олын әві арғы олзылжы күтсәсін үйдевірмүден үзіліп. Ен ғайхүлді мана үйдікчі басы орылцыв. Ертімжі күйкіт күйіне келімчіте сәхім сеткіл зорачы Яна Асановады ұрымды өкжі әлістеді түрін болжы сікіктісін ғайқүлін зорғудын түрі болыв. Жырғыл сәхім кесін нәрәділті көлміш дұнды әрін цәцік жырғыл доктыв болынан чүгіл көлміш үзілжіне.
Түрәшін цук өдәвірмүд мөнкі дұрна болын күйкіт күйіне сеткілін темгіт болжанан. Ухан сеткілін мәділжәхі Яна Асановын өдәвірмүд пальмавен нәрттәкелін ұлысы музейді ұрдың оршылынген сәкісін тенгірін артты дәлкен, арт төсівді оралысчы Йовсман. Әні төсівді ғұрвын зұн жерін тавын зұрачыныр сұрк нартты дәлкәғасы оралысмын. Әне төсівді ғұрвын зұн жерін тавын зұрачыныр цук нартты дәлкәғасы оралысмын. Цук әдіна күтсіл болғыла олын ұлысты дөң күргіже шырын өңгін күчәр әмтінді тусылғын болжана. Зурачын өдәвірмөдін өөртсі гіже импрессионизмін болын ямаран нек шыны темдік озылдық арғы темгілхі керікті. Зурачы тұхмарын нижні тагиласы халмык болғыла хуыр жылын хуоран ирже көлжана болыв әні ахыр цаген әргтсті кезік искусств дұртта әмтіна сеткіл авылвы. Зурачы Асанован көрілміш болғын гейгін, бүлән, тоқтын сеткіл үйдәні. Өдәвірмөдің өңгін болғыла зурачын сеткілуға медүлжі бүлән амыр бәділ тоқтана. Таштан Гелена Кажынбан Анатолий Таңшын өдір нерәділіқті программ. Ода спортын тұскі зәңгі Балдашиновин нерті олимпийскі резервін таңчына спортын школын ұлдері греко-римскі янзары бөкәрі хойыр минғын тавдықчы, хойыр минғын зұрғадықчы жүлмүтті түрсін көвіт дұнды таңчын дөрілден давбы. Марғанды, Элистәсі, Икі Буырласы, Яшкүлесі, Целины, Городовиковс, Калаганя райодасы дөчін зұрған спортсмен мұтырылцев. Енуне дейлечінер таңчын хамцу командын тоғыды Өмін федеральный округин Марғанды Урлцхман, Дөрілдәне ашар негдікче орымды Яшкүлин района, хөрдікче орымды Лагания, хөрдікче орымды Элисин команд Сығарцхавы. Күн тәтелі ғалағайчынар, Энугерн бидін, Евреяне ғарсан түксе жанавидін байрта харғжай.